Sineendlela ezimbini esithi sizisebenzise ukumela isibalo se-inequality. Okokuqala, sinomgca-manani, okwesibini, sinomgca-ngqo. Umgca-ngqo yigraph ke ukutsho. Sizokwenza umzekelo wethu othi u-y umkhulu kunesihlanu. Masiqale senzeni umgca-manani. Umgca-manani wethu uzomela u-y. Apha kulo mgca wethu esiphakathini sizoba no-0. Ngasekhohlo sizoba namanani anothabatha, ngasekunene sizoba namanani anodibanisa. Ukuba siyaqaphela ke, elona cala sijolise kulo leli linamanani anodibanisa, ngoba isibalo sethu sithi u-y umkhulu kunesihlanu. Sizobala ke ukusuka ku-0 uya kutsho kwisihlanu. Xa sifika kwisihlanu sizozoba iqanda. Iqanda lethu sizolenza lingacaci yaye asizolifaka mbala ngoba kaloku asimfuni u-y olingana nesihlanu. Masizobeni ke iqanda lethu. Ngasekunene kweqanda lethu sizozoba umgca. Lo mgca wethu sizokumenza acace ngoba kaloku onke amanani ka-y angaphezulu ka-5 ayinxalenye yesibalo sethu. Ngolo hlobo ke siyakube simgqibile umgca-manani wethu. Masiphindeni ke ngoku siyenzeni kumgca ngqo. Sizozoba ii-axes zethu njengesiqhelo. Sizoba no-y, sibe no-x. Ku-y wethu sizobala ukusuka ku-0 uye kutsho kwisihlanu. Kwakhona nakulona umgca ngqo, eyona ndawo siyifunayo yile inamanani anodibanisa. Masibaleni ke kusuka ku-0 uya kutsho kwisihlanu apha ku-y wethu. Xa sifika kwisihlanu sizozoba umgca. Lo mgca uzomelelana ne-x-axis. Lo mgca wethu sizokumenza abe ngamachaphaza ngoba kaloku isibalo sethu sithi u-y umkhulu kuno-5. Loo nto ithetha ukuba u-y olingana no-5 akayonxalenye yesibalo sethu. Masizobeni ke umgca wethu ongamachaphaza, into ebonisa ukuba asimfuni u-y olingana nosihlanu. Eyona ndawo siyifunayo yile ingaphezulu ko-y olingana nesihlanu. Masifakeni umbala ke apha ngentla komgca wethu, into ecacisa ukuba onke amanani ka-y angaphezulu kwesihlanu ayinxalenye yesibalo sethu. Ukuba isibalo sethu besisithi u-y umkhulu okanye ulingana nesihlanu, besizokumcacisa laa mgca wethu uphaa kwisihlanu. Nokuba singakhetha eliphi inani lika-x, u-y esizomfumana uzohlala engaphezulu kwesihlanu. Masipheleni kuloo ndawo ke bahlobo bam.